isifundo kwincwadi ka-Isaya isahluko seshumi elinanye uqala kwisahlukwana sokuqala ukuyokuma kwisahlukwana seshumi phantsi kwesihloko esithi ukuxhotyiswa kukaMesiya nguThixo. Kophuma igatya esikhunzini sikaYese, uqhame ihlumelo ezingcanjini zakhe, ahlale phezu kwalo umoya kaYehova, umoya wobulumko nowengqondo, umoya wecebo nowokugorha, umoya wokwazi nowokoyika uYehova, ivumba elizothamisayo kuye likukoyika uYehova, angagwebi ngokokubona kwamehlo akhe, angohlwayi ngokokuva kweendlebe zakhe. Uya kuligweba ityala lezisweli ngobulungisa, abalungiselele abalulamileyo behlabathi ngokuthe tye. Alibethe ihlabathi ngentonga yomlomo wakhe, ambulale ongendawo ngomoya wemilebe yomlomo wakhe. Yoba bubulungisa iqamesi lesinqe sakhe, ibe yintembeko iqamesi lamanqe akhe. Ingcuka iyakuhlala nemvana, ingwe ibuthe netakane lebhokhwe. Kubuthe ndawonye ithole lenkomo, nengonyama entsha, nenkomo etyetyisiweyo, nomntwana aziqhube ezo zinto. Ithokazi lenkomo nemazi yebhere ziyakudla utyani ndawonye. Amankonyana azo abuthe ndaweninye. Ingonyama idle umququ njengenkomo, adlale umntwana owanyayo emngxunyeni wephimbi. Olunyelweyo ase isandla sakhe elukhozeni lweliso lerhafu. Ezo zinto aziyikwenza bubi, aziyikonakalisa ezintabeni zam zonke ezingcwele, ngokuba ilizwe liyakuzala ukwazi uYehova, njengamanzi egubungele ulwandle. Kuyakuthi ngaloo mini ihlumelo likaYese, elimele ukuba yibhanile yezizwe, iintlanga ziquqele kulo, nendafo yokuphumla kwalo ibe bubuqaqawuli. Liveni ilizwi lenkosi. Sesibini kwabaseRoma kwisahluko seshumi lesihlanu ukuqalela kwisahlukwana sesine yokutsho kwisahlukwana seshumi elinesithathu. Romans 15, chapter 15, verse 4 to verse 13. Kuba izinto zonke ezabhalwayo ngenxa engaphambili zaye zibhalelwa ukwethu ukufundiswa, ukuze sithi ngalo umyalezo novuselelo lwezibhalo sibe nalo ithemba. Wanga ke uThixo unyamezelo novuselelo angalinika ukucinga ntonye phakathi kwenu ngokukaKristu Yesu, ukuze nithi nimxhelomnye nimzukise ngamlomo omnye uThixo uTyise weNkosi yethu Yesu Kristu. Kungoko ndithi yamkelelani njengokuba naye uYesu Kristu wasamkelayo, ukuba kuzukiswe uThixo. Ke kaloku ndithi uYesu Kristu waba ngumlungiseleli ulwaluko ngenxa yenyaniso kaThixo, ukuze aqinisekise amadinga akhe koobawo. Zithi ke iintlanga zimzukise uThixo ngenxa yenceba yakhe, njengokuba kubhaliwe kwathiwa, ngenxa yoko ndiyakudumisa phakathi kweentlanga, ndilibethele ihadi igama lakho. Kananjalo athi, yibani nemihlali zeentlanga ndawonye nabantu bakhe. Kananjalo yidumiseni iNkosi nonke nina zintlanga, niyibonge nonke ninabantu. Kananjalo uIsaya uthi, liyakubakho ihlumelo likaYese, uyakulawula iintlanga, ziyakumthembela kuye iintlanga. Wanga ke uThixo wethemba
elo angalizalisa ngalo lonke uvuyo noxolo ekukholweni ukuze niphuphume ithemba ngamandla omoya oyingcwele. Liveli ilizwi lenkosi. Amen. Uxolo lwenkosi malube nani. Mahandiya. Ndifuna ze sikhumbule sonke ngakumbi nina befundisi bam. Kule veki nimane nisithi mahandi namhlanje idate kaDisemba. Futhi ndizifunde egameni lenkosi uYesu. Besele sizicacisile kwiveki yokuqala, sazicacisa kwiveki yesibini. Ndicela ke mfundisi uMalothana uMenyawo. Anglican Church of Southern Africa, form of the declaration known as Syquis. Notice is hereby given that Lunga Malotana, now resident in this parish, intends to offer himself as a candidate for the holy office of a priest at the ensuing ordination of the Bishop of Grahamstown, and if any person know any cause or just impediment for which the said Lunga Malotana ought not to be admitted into the order of priests, he or she is to declare the same or to signify the same forthwith to the Bishop of Grahamstown. Uhlale phansi mfundisi. Ndicela ume ngenyawo mfundisi uNtontela. Anglican Church of Southern Africa, form of the declaration known as Syquis. Notice is hereby given that Zisiwe Ntontela, now resident in this parish, intends to offer herself as a candidate for the holy office of a priest at the ensuing ordination of the Bishop of Grahamstown, and if any person know any cause or just impediment for which the said Zisiwe Ntontela ought not to be admitted into the order of priests,
he or she is to declare the same or to signify the same forthwith to the Bishop of Grahamstown. Cela uhlale phansi mfundisi. Cela ume ngenyawo mfundisi uNothezwa. Anglican Church of Southern Africa, form of the declaration known as SAICWIS. Notice is hereby given that Bulelwa Josephine Ncetezo, now resident in this parish, intends to offer herself as a candidate for the holy office of a priest at the ensuing ordination of the Bishop of Grahamstown, and if any person know any cause or just impediment for which the said Bulelwa Josephine Ncetezo ought not to be admitted into the order of priests, he or she is to declare the same or to signify the same forthwith to the Bishop of Grahamstown. Uhlale phansi mfundisi uNcetezo, sicule ivesi zibe mbini kwayari kwiculo prayerfully ngokuzolileyo. Sicele igosa leparish lize ngaphambili lizokusayina ezi-SAICWIS zaba bazalwane kunye nomfundisi uMartini ukuze umfundisi uMartini azidlulisele kwi-office ye-diocese kaBishophu ukuze iSt John and St Chad ibe ngolo hlobo iyavuma iyabanikezela aba befundisi ukuba ngomhla we-10 bangabekwa kudidi lobupriste kule diocese yaseGrahamstown. Thank you. Phulaphulani indebe ezilungileyo zivakaliswa kuMatheyu ongcwele isahluko sesithathu ukuqalela kwisahlukwana sokuqala. Eshumayela enhlango yela kwaYuda esithi guqukani kuba ulawulo lukaThixo lusemnyango. Uloke wayexela yena umshumayeli uIsaya wayesithi kuvakala ilizwi lodandulukayo entlango lisithi yilungiseleleni indlela inkosi niyihlahlele umgaqo wayo. uYohane lo wayesambatha ingubo yoboya benkamela abhinqe ngethwathwa
abaSadusi besiza ekubhaptizweni kwakhe, uYohane wathi kubo, "Nzala ndini yamahamba, ubani na onilumkisileyo ukuba niyibaleke inqumbo ezayo? Ke ngoko velisani iziqhamo ezifanele inguquko. Zeningafane nithi siyinzala Abraham. Ndiyanixelela mna, uThixo unako kuwo lamatye ukumvelisela abantwana uAbraham. Kanti ke izembe selikulungele ukuyinqumla ezingcanjini imithi. Ngoko ke wonke umthi ongavelisi siqhamo sihle uyagawulwa utshiswe. Mna okunene ndinibhaptiza ngamanzi, ndibonisa ukuguquka kwenu. Kodwa lowo uzayo emva kwam unamandla kunam. Andikufanelanga nokukhulula izihlangu ezizakhe. Yena uyakunibhaptiza ngomoya oyingcwele nangomlilo. Ingobozi isesandleni sakhe, uya
ozalawula. Namhlanje silapha phantsi kwezinto ezininzi sizokhumbula iingcwele zethu uYohane noTshadi ongcwele. Abantu eselandele emanyathelweni abo. Esithi namhlanje sibekele kuqala olusuku ukuba sikhumbule bona. Kwiveki ephelileyo besibonisana ngokuza kweNkosi yethu Yesu Kristu. Namhlanje sikwabonisana ngokuza oko kweNkosi uYesu, kodwa sithi the time is now. Kwiveki ephelileyo besisithi beyond the second coming of Christ isondele. Kodwa namhlanje sizowuthi ixesha lifikile. Alisasondelanga kodwa the time is now. Kwiveki ephelileyo njalo besilayite ikhandlela lethemba. Naliya lisalayitile. Namhlanje esizawulayita ikhandlela lothando. Bathi abanye abantu likhandlela loxolo. Elichaza ijeni kaYosefu esiya eBethlehem. Uzawuyibona ke le jeni esizawuthetha ngayo imizuzu embalwa namhlanje. Kwaye ukuba asiliboni ixesha eli ukuba lifikile, andazi uba silinde ntoni. Kodwa lona ixesha ngokwezinto ezenzekayo liyabonisa into yoba lifikile lona ixesha. Noba ke kwiveki eziphelileyo besingenayo kakade microphone kuba ibingasetekanga, kodwa sinayo ngoku official. And bangayijonga imke kwayona ngokube kuqhekezwa apha evekini. Because isibonisa ixesha lokuba abantu abasayoyika indlu kaThixo. For uba umntu angazongena apha enkonzweni aqhekeze, athathe lonke ixesha, akhuphe isystem. Ndibangathi this morning ndikhangela into ethile, tyhini imkile, tyhini ayikho, tyhini laa plug ihlala phaya, tyhini i-remote azikho. So kufika ixesha. Isystem ngoku sinayo ngenxa yoba ezaa speakers phaya, kodwa uqobelo olu lwesystem lona sinalo. Kuthiwa futhi same night kwaqhekezwa apha kwaBhengu ucaba bathagethe isystem, napha bathatha isystem. Njengoba besilele kubusuku uba ngoLwesihlanu, umfundisi uSike egodukile ebheke ephethi, ubuyiswe kukuba kwakhe kuqhekeziwe. Kwathathwa zonke izinto ebekunga zingathathwa, including the suitcase ebeyipakishela ukuya kwi-retreat kubeza kodinga. So ndifuna undixelele into yoba likude nixesha. Ixesha lona lingoku. That's why uYohane esithi guqukani kuba ubukumkani bamazulu busondele. Silapha namhlanje kule nkonzo esizowungqina ukuba njengoba ixesha lifikile lokuza kwesibini kukaYesu, akazanga njena kodwa uzowulanda ibandla. Hayi, akazanga uzowulanda iSt. John Church, kodwa uzowulanda ibandla. Ibandla ndim kunye nawe. Ibandla ngabo bathe bephila emhlabeni bathi xa bevuka bathi asiyicaweni kodwa siyakuthini. Kuba kukho umahluko phakathi kosicaweni nokuyakuthini. Uzawusibona namhlanje kwi-Patronal Festival. Futhi uyazihluza mosumntu. Akahluzwa licawa, akahluzwa ngumfundisi, akahluzwa ngamagosa, futhi akahluzwa yinkokheli emkhokeleyo kwigildi akuyo. Kodwa uhluzwa yintoba you work out your own salvation with fear and trembling. Itsho le nto ikwenze ukwazi ukuthobela yonke into ethethwa kuwe yinkokheli yakho. Sizele ngokuza kwesibini kweNkosi uYesu ke namhlanje. Uyabona ke nthe xa ndifunda le Psalm, yandikhamfatha le nto yoba kuqhekeziwe apha ecaweni. Yandikhamfatha phaa kuverse 4 uthi uya kubagcina abalulamileyo elungelweni labo, akhusela abantwana bamahlwempu, athe ekugqibeleni amohlwaye umenzi wenkohlakalo. You know impindezelo
uba it is finished. Kanti akalazange lidlalayo intoba uThixo mdala kunaye. Ngoku ucinga uba ubethe ibandla kwakhona ngoba angenisa abantu alifuna ukuthi zihange kuba ngabantwana basemakhaya aba noba besitowuti umthandazo ngowoba bajike ebugwenceni babo bazomapha ngenye imini athi ndim lo wayezowuthatha isystem kodwa ndiyaguquka. Because into yonto siyifuna le bezalwane i-repentance because impindezelo ayiyo yethu. Mamela namhlanje sizokuselebrata ezingcwele zethu uYohane noTshadi ongcwele. Ndayithanda ke ivangeli yanamhlanje yaba kuMateyu kodwa yathetha ngoYohane. Ndaqonda noba ngomphini uYohane kodwa uYohane as long as emenshiniwe so uYohane kunye igama. So yaphinda nekwayari yandenzela umsebenzi olula. Uba ke wena ke xa kusenziwa izinto apha ecaweni kuculwa kuthandazwa you are singing for ubumnandi awuzuyiva imessage. Ndingabuza ngokuba belisithini elaculo licula ngengcwele yethu apha namhlanje mhlawumbi ongalaziyo ulilibele njengam. Kodwa ikwayari yandenzela lula umsebenzi yamcazulula lo Yohane simlandelayo ukuba ungumntu onjani. Good. Ngoku ndifuna ke sijonge uTshadi lo. Ndithe ke xa ndikhangela ndafumanisa into yoba bakhona nabantu abayorelate ukuba bakhona abantu abayithandayo le mpilo yobumonk. uTshadi lo simlandelayo was a monk and njengoba wayeyimonk njena wathi apha ekuhambeni yabizwa yathi hleli apho futhi yakha ii-appots ezininzi iindawo zokuba kuhlale ezinye monks. Uba singathi apha ezwelitsha abone into yoba kukhona isidingo bakhona abantu abafuna ukuthatha elo candelo lokuba bona bangatshati kodwa basuke banikezela ubomi babo ekuhlaleni bucala bezithandazela bethandazela amabandla bethandazela abantu bonke. Kwazowuthi apha ethubeni eyona nto ke aziwa ngayo ngexesha kwindawo awayekuyo eNetherlands ngoko kwakuza kwenyulwa urhulumente omtsha. Wathi akujonga apha kwi-ballots nathi mosisivota nge-ballot papers. Wathi akujonga kwi-ballots ezi wafumanisa uba ukhona umkhonyovo owenziweyo apha. Abantu ke bazawurelate uba qho kuvotwa kumane kusithiwa umbutho othile wenze umkhonyovu kwa-IEC and all that. Futhi yena entliziyweni yakhe wayesithi akukho kwanidi ye-ballot papers when we vote. We should include God azikhethele abantu afuna ukuba bakhokele. I think siyibambile le nto silibandla. Uba thina xa sivota senza kanjani singabantwana bakaThixo. Futhi uthi eyona nto wayeyilwa yi-chaos eyayikhona ngexesha loba kuzawuvota. I-chaos kayenzeki phaa ngaphandle qha njengoba seyibona seyisenzeka nasecaweni xa kuza kwenyulwa iba ninzi chaos. Kodwa funeka sikhumbule uba silandela uTshadi owayengahambisaniyo ne-chaos. Emveni koko kwathiwa makabekelwe kuqala abantu kwacaba bahambisani naye kuba kwanyanzeleka for 2 months lume unyulo. Uyabona uThixo xa hamba nawe ungathetha kuvakala. Ungathetha izinto zenzeke lwam unyulo elizweni ngenxa yomntu othi le ayizukwenzeka ngolu hlobo.
esiqelweni nami. Utshati lo esimlandela sonke. Kwaze uthe ethubeni kwathiwa kini yindoda le. Kwabonwa into yoba maka-consecrate abe ngubishop. Wa-consecratwa, wa-installwa, he was a bishop. Emveni koko abanye oobhishophu bahlanganisana against him. Bathi lo akabekwanga ngokusemthethweni. Le nto yakhe yokuba ngubhishophu yenzeke ngehlobo elingekho rayithi. Therefore asiyamkeli singobhishophu. Thetha mna ngabantu abasesihlalweni. Thetha mna ngabantu who are supposed to support umsebenzi uThixo ubeke phezu kwalomuntu. Kodwa ke all the same kufuneka siyijonge njengento yoba uthi uThixo xa ethetha nathi deki itafula phambi kwezitha zakho zidle. UThixo ngamanye amaxesha xa eyeka into yoba utshati akugenga against him ngabanye oobhishophu wenzela into yoba uThixo ufuna ukubukisa ngayo. Ikhona le nto ayikhangelayo. So ungabi nawari kukuba abanye oobhishophu bathi akafanelwanga kuba lo abe ngubhishophu kuba ayenzekanga kakuhle le nto. Eyona nto ndiyithandayo ke le nto uyabhala utshati athi to the Archbishop of Canterbury azithobe futhi azehlise. Ayiwanda sibangaphi ekuthiwa xa kusithiwa awukulungelanga sizehlise. Ayiwanda sibangaphi okanye abathi xa kusithiwa asikulungelanga sifanelane mntakabawo simasi kuthethe kuphele ngathi. Uthi ke ngoku apha yabona ke into endifuna siyibambe kule nto ndiyithethayo one ubulumko. Because when you are wise enough ufana nobuya bukaSolomoni bathi abantu bezise umntwana bezele ngexesha elinye. Wathi omnye emcinzela umntana wakhe wabhubha. Wathi omnye umntana wakhe mazephila wamtshintsha lo wabeka lo ubhubhileyo kweli cala. Wathi xa esisiwa kukumkani kusithiwa khasehlulene kuba kule leadership position mfundisi uMalothana uThixo zakho odeyinela yona ngomgqibelo kukho izinto apho kufuneka ungacenganga ubuso bukaMatini kuba nivana kodwa kufuneka ugwebe ngobulungisa. Uthi ukumkani uSolomoni xa ethetha naba bantu okay lo mntwana nimbanga nobabili masimnqumle phakathi. Wathi uba uyayazi lo unozalo uba owakuntana bemcinzele wasweleka. Wathi makube njalo. Wasuka kunina womntana inimba yaxhuma yathi akungenani ungamnikezela as long as the child will live. Mangapha amasana esiye sawaqhomfa along the way. I'm not talking about abortion physically, but I am talking about spiritual abortion. Wathi ukumkani wena ingowakho lo mntana unanimba naye thatha lo mntwana wena uhambe uyokumkhulisa. Ubhala le ncwadi ke lo mzalwane athi if you know I have not duly received episcopal ordination, I willingly resign the office, for I never thought myself worthy of it. Sibangaphi thina sisicinge into yoba kunyanzelekile ndibe ngumpriest. Kunyanzelekile ndibe ngumfundisi waseSt John and St. Chad. Kunyanzelekile ndihambe emva kwiprocession. Bangaphi kodwa abantu all the same abathi bawo noba kunjalo uba kubonwa kufanelekile nam I know I am not worthy of this position. But though unworthy, in obedience, submitted to undertake it. Because we are Zazuba, akakanga zibeke, kodwa ubekwe ngabantu, sibabika singapha, sibekiwe nguThixo, sibekiwe ngabantu, sijike sibanyevulele. uThixo sengangasinceda, sisakhumbula le ngcwele yokuba ihambo yethu iqalisa ukuba sabhaptiza
koko wathi ndiya kuconsecrate ngoku to be the bishop. Uyabona ukuthi xa into ayenzayo uyakubeka kule ndawo apha eSt John's Church. Usebenza ugqibe. And xa ugqibile, the signs will be there. Noba abantu bangathini, kodwa uThixo will show the signs. Zoba uyabona ngokumathini wawulapha since 2018, ngo-2023 you are done. Beka ikhuba phansi, ubheka kwenye indawo kuba inkulu le ntsimi. Into akunayo sifuna ukubhikisa entsimi nenye. Uthi ke ngoku lo mzalwane xa eordeyiniwe ukuba abe ngulo bishop anguye, avele uYohane evakalisa indaba yosindiswe sithi guqukani kuba ubukumkani bamaZulu busondele. Ubuyayifunda ezavesi zokuqala, there's a sign phaya yenzila. Ziyazilela izinto zikaThixo. You do not take them for granted. Ziyabekelwa bucala, uzivimbe. Ithi izinto wayezitya, izinto wayezambatha, zazixelisa intoba uphumile kwi-comfort zone. Step out of your comfort zone. Usebenzise. Ayizukuncedisa into uhlala endaweni okholiseke kuyo. You need to be in another uncomfortable position. Ukuze uThixo umbone sebenza ngawe. Nawe uducula ube ngumthethi uthi Nkosi sebenza ngami ngendlela ethandwa nguwe. Uzawusebenza kanjani uhlele endaweni ocomfortable? Uyafuna usebenza uThixo, but you are too comfortable where you are. Dathi lo mbhali xa ethetha khona ubhaptizo lwamanzi. Kodwa ukhona lowo uzayo uthe kungamele mina noba ningathungulula umtsha wembatata zakhe, lo uyawuthi xa efikile anibhaptize ngomoya oyingcwele kunye nomlilo. Umoya oyingcwele, remember kuthiwe ungumthetheleli kuthi. Therefore when you have the Holy Spirit, worry not. Amaxhala ngabantwana unomuntu omkhulu kangaka ebomini bakho. Uthi velisani ngoko kuverse 8 iziqhamo ezifaneleyo inguquko. Ayingqine incwadi kaIsaya esixelela intoba inene yena uYesu uThixo uyakufika ligwebe ihlabathi kwaye ligwebe ngobulungisa. Uyabona ke siyawoyika umgwebo. Akakho umuntu ongawoyikiyo apha umgwebo. Donayo, we don't want to face umgwebo uba usanjani. Asiyazi intoba umgwebo uzawufika fikele thina sonke. Kodwa umgwebo awuzukubachaphazela abantu abaye baguquka besenganeno kwengcwaba. Ngoba akukho kuguquka ngapha kwengcwaba. Into akushiyekeleyo kukuba xa likhali ixilongo lokugqibela ubheke apho ubusebenzela khona, ibhokhwe ezibhokhweni, igusha ezigusheni. Uba awuliboni ixesha lifikile, vula amehlo. Kudala iipitbulls zabakhona and kudala kwathiwa ziyingozi, but ngoku inyathelo ezihamba ngalo ndithe ndathi zolo izidemonic. And look at their targets. Athi omnye umbhali sithini na ke ngoku ubuThixo ngakuthi bana masichazane. Abakho abantwana kwezi pitbulls abasindi kuba uhlakaniphile, abasindi kuba wena ulungisile phambi koThixo, kodwa basinda kuba inceba kaThixo isakwehlele futhi isephezu kwakho. Basinda ngenxa yoba laa ngubo besithetha ngayo kule veki iphelileyo isakogqumile kwaye isakombathisile. Ekugqibeleni ndifuna ukuthi ukulungiselela abalulamileyo. Nazi izinto uThixo azijongileyo apha kuthi ukuba wena mntu ululamileyo uThixo urhalela ukulungiselela. Aphinde athi zonke ezingumhlambi owalanayo. Ube sibona usivile apha sifundo sesibini kuthiwe unyoka ufaka emlonyeni wephimpi kuwahlale
ngonyama wawube wazibona phezi izinto zibalwayo zihlala kunye ithi loo nto umhlambo walanayo asuka uqokelela uThixo awenze banye bathi abantu bekugqibela ungavani nomntatu uMalgasi babone senihamba kunye bathi ngosuku lokuqala they are pretending each other baphinde banibone ngomnye usuku ngenye imini bade bangqina into yoba tyhini hayi bo bayavana kwaThixo alikho ixesha lokuba sibe kanti sizinkunzi ezihlabanayo. Izwi likaThixo lithi asoze maningonyama ihlale nentakane kaloku kukutya okokuyo kodwa athi zonke izinto zawuthi uba ziyenzeka basuke bahlale kunye aba bantu ixelisa ukumkani evuka ekuseni eyowuthi phayana emngonyeni emadini wengonyama Danieli ukusindisile uThixo asukathi uDanieli phila ngonaphakade kumkani the things that thought they will kill you they will never kill you therefore walk on ndiyagqiba ngoku kuba sehleli ngenye indlela tatunqotha hleli ngenye indlela kodwa ndiyafuna ukuthi kuthi lithi izwi likaThixo ezi zinto zibhalelwe phaa kuRomans ezi zinto zibhalelwe uba sibe nethemba kwabantu abalahlekelwe lithemba kufunquka ithemba kunyamezelwane itsho phaa kule ndawo beyifunda umfundisi uthi sinyamezelane kuba kakade siphuma ikhayeni linye kodwa into esidibanisayo yiChristianity uba sidityaniswa nguYesu waseNazarethe you will not be selfish uthi mna ndoniwe kodwa uyawusuka uthi ndiyawusuka ndiye kumzalwane wam ndithi I am sorry I did not hurt you intentionally. AmaKrestu singabo hayibo ndiyazi apha kum asiqumbi siyaqalekisa kanti iBhayibhile ithi yabona xa ndithetha ngapha kuzawuthiwa phaa mfundisi uNcethesi ngomgqibelo ozona uzibambileyo zibanjiwe ozona uzikhululayo zikhululekile therefore as a priest in the church of God ungaze nangenye imini ube nomntu ombambe ngenhliziyo kuba ziyawubambeka izono zakho kodwa thina we are people to bless those who persecute us we are people to bless those who curse us ngokuthixo in the place of curse ubeka ubulumko in the place of persecution uthixo replace with joy sengakuthixo woxolo angathi kule patronage sesiqale sangena kuyo sesingenile hayi uba uyabona ndibajongile abantu abafana notata uMalgasi kuzawukwaziwana uba ke wangakuthixo wethembelo anganizalisa ngalo lonke uvuyo noxolo nothi nje apho kodwa ekukholweni ubukholo lubalulekile athi umbhali kukukholosa ngezinto ezingabonakaliyo uthi zikhona ukholo sekungekho ukutya uthi kukhona ukholosa imali yokuya kwabantwana esikolweni kulo nyaka ayingekho uthi khona ukholosa ungenawo umsebenzi kodwa ubhilive into yoba 2023 will be my year ukholose izinto zingahambi kakuhle uthi u-2023 will be the year of success ndiyazivana uba ndithini you need to declare with your own mouth ithi izinto esizikhupha ngomlomo has to bless ourselves kuqala ukuze sikwazi ukusikelela abanye abantu because if you are cursing people those curses will come back to you ethemba kahlala nabo ukuze niphuphume ithemba ngamandla kamoya oyingcwele may the Holy Spirit be with you may the good Lord be with you uyamazi uthixo uthumela into engenamsebenzi ngelinye ixesha izolo nditheni frustrated abandihlaqo hayi mani kutheni nakula uqhekezwa kutheni ngoku uzawuqhekezwa bafika apha o-retiredness abakhonzi apha bafika bathi kumfundisi sivile uba kuqhekeziwa becaweni eyona nto sizowuyenza sizowuthandaza nawe kwaye sizowudibanisa amehlo nawe sizowuthi icawa kunye nawe you are not alone bazowuthi asinagolide asinasilver
batsho ke besithi sivela kuzonwabela thina ngemali kodwa eyona nto sicinge intoba masingahlala ezindlini. Hayi bazalwane, icingeni loo nto uba inomvuzo omkhulu emazulwini. Izolo we were blessed kulaa mbutho woomama uqongqo. Ndiqinisekile bebengathunywanga nguye kodwa izenzo zethu sileli bandla zajolisa kubo bathi come next year we